In full contest for political power in Uganda, especially after the storm by our detractors at Katonga. I can now testify that when the cause, the cause, the cause is just, it, is always, it, it will always succeed, or it succeeds, despite all the propaganda that has been advanced by some very few members of that dangerous group. Orukiiko oru rwashoboorora ngu bataahi baabo abaabarekireho bakakurata Omwami Besigye bari okwe nibabonabona kandi babashaba okugaruka omu kibiina kyabo ahabw'okuba orwigi rwigwire. The party trounced them and scattered them back to the drawing board at Katonga. They are still stuck at Katonga Much as I see them moving up and down, in the end, even they will have to leave that Katonga. We hear they are regrouping under the shadow organization called PFF and purported to dissolve FDC. Of course, That is wishful thinking and delusional. Aba baashaba ekibiina kya FDC okurekyeraho kuhuririza engambo kandi babashaba okurwana mashaija okureeba ngu ekibiina kyabo kyagumaho. So stay strong, don't be moved. Let's focus on the future. That FDC is not owned by any individual. It was created to promote nationalism and Pan-Africanism and to liberate Ugandans from domestic slavery under selfless leaders. Abamwe omu bany'ishengyero ab'ekibiina kya FDC abayejumbire omu rukiiko oru baasherekyerera bataahi baabo abairukire omu kibiina eki ngu kandi obwahati tibarikumanya ahu barikugwa. He wants to form a new party and also work to dissolve FDC, I think that person has no common sense. If you are a father in a family and chaos crop up, you need to sit your children and your wife down. Handle things round table. Like what transpired in FDC, I was attracted to that light. I was actually highly attracted to the extent that I was almost becoming the spokesperson. But wait a minute, when you trust in God, God will tell you, you know, that road is not okay. I want many of us to look at this. If Alobo left FDC today, let her go alone. The beauty is where NRM is going has become shorter than where it has come from. Gashakwa Ronald Ngabirano ahabwa. In full contest for political power in Uganda, especially after the storm by our detractors at Katonga. I can now testify that when the cause, the cause, the cause is just, it, is always, it, it will always succeed, or it succeeds, despite all the propaganda that has been advanced by some very few members of that dangerous group. Orukiiko oru rwashoboorora ngu bataahi baabo abaabarekireho bakakurata Omwami Besigye bari okwe nibabonabona kandi babashaba okugaruka omu kibiina kyabo ahabw'okuba orwigi rwigwire. The party trounced them and scattered them back to the drawing board at Katonga. They are still stuck at Katonga Much as I see them moving up and down, in the end, even they will have to leave that Katonga. We hear they are regrouping under the shadow organization called PFF and purported to dissolve FDC. Of course, that is wishful thinking and delusional. Aba baashaba ekibiina kya FDC okurekyeraho kuhuririza engambo kandi babashaba okurwana mashaija okureeba ngu ekibiina kyabo kyagumaho. So stay strong, don't be moved. Let's focus on the future. That FDC is not owned by any individual. It was created to promote nationalism and Pan-Africanism and to liberate Ugandans from domestic slavery under selfless leaders. Abamwe omu bany'ishengyero ab'ekibiina kya FDC abayejumbire omu rukiiko oru baasherekyerera bataahi baabo abairukire omu kibiina eki ngu kandi obwahati tibarikumanya ahu barikugwa. He wants to form a new party and also work to dissolve FDC, I think that person has no common sense. If you are a father in a family and chaos crop up, you need to sit your children and your wife down. Handle things round table. Like what transpired in FDC, I was attracted to that light. I was actually highly attracted to the extent that I was almost becoming the spokesperson. But wait a minute, when you trust in God, God will tell you, you know, that road is not okay. I want many of us to look at this. If Alobo left FDC today, let her go alone. The beauty is where NRM is going has become shorter than where it has come from. Gashakwa Ronald Ngabirano.